Lífið alls konar. Það fullt af stundum sem geyma bæði gleði, hlátur og hamingju, en líka sorgir, erfiðleika og áskoranir. Það eitt sem bíður okkar allra og það eina sem við vitum fyrir víst að gerist í lífinu. En ætli það gerir lífið bara ekki verðmætara fyrir vikið? Saga hvers og eins okkar verðmæt og skiptir máli fyrir okkur og afkomendur. Þess vegna bjó ég til lífsbókina. Lífsbókin varðveitir söguna okkar og hinstu óskir, en við skráum það sjálf á meðan við erum enn á lífi. Þetta eiginlega dagbókin okkar, þar sem við getum bætt við köflum eftir því sem lífinu vindur fram. Það verður hægt að skrá texta, setja inn hljóðupptökur, myndbönd og hlaða inn myndum til að skrásetja sína sögu. Í lífsbókina einnig hægt að teikna upp sitt eigið fjölskyldutré og skrá inn minningar tengdum hverjum fjölskyldumeðlim. Til dæmis fyrsta orð barnsins síns. Okkar stafræna tilvist orðin alveg virkilega stór og þess vegna verður í lífsbókinni hægt að halda utan alla okkar reikninga, muna öll blessuðu lykilorðin og skrá hvað við viljum að verði þetta þegar við föllum frá. Lífsbókin á að varðveita sögu okkar, minningar og hinstu óskir. Lífsbókin dýrmæt fyrir þig til að halda utan lífshlaupið þitt og verður ómetanleg fyrir fólkið þitt þegar þú fellur frá. Skráningin á hinstu óskum okkar hugsuð til þess að auðvelda ástvinum skipulag á okkar hinstu kveðjustund. Það erfitt að upplifa sorg og missi, en enn erfiðara að skipuleggja kveðjustund þar sem enginn veit fyrir víst hvað hinn látni hefði viljað. Lífsbókin öruggur staður til að varðveita minningar og skilaboð sem skipta okkur og aðstandendur okkar miklu máli. Við leggjum mjög mikið upp úr öryggi og gagnavernd og höfum starfað með öryggissérfræðingum til þess að tryggja vernd þeirra upplýsinga sem þú munt skrá í lífsbókina þína. Það má kannski hugsa sér lífsbókina eins og netbanka. Þú skráir þig inn þegar þér hentar og breytir eða bætir við gögnum. Okkur þykir mörgum erfitt að ræða dauðann, þrátt fyrir að hann sé eðlilegu hluti af lífinu. En það sárt að missa. Þess vegna gefur lífsbókin okkur vettvang til að skrá niður vilja okkar og veita aðstandendum fullvissu hvað það var sem við vildum. Við öll rosalega mikilvæg og eigum sérstaka sögu og þessa sögu mikilvægt að varðveita.